Ғабдулла Туқай, бала білен көбәләк. Әйтәді көбәләк, жүресіп білгәләк, Туқайдар көп үшіп, ормасын жән үшіп, үшіп сұтырмасын, үшіп көл көрмесін. Жүрек бір жүн тәзір. Талаба сарзыйды. Күлтілар көлсалда, қолымда, орманда, мен ойнайым, мен ұшамын, яқты күн болғанда. Үлкен екен сие, күйяшмен яқтысы, аш болам мина, шешеклен, қош исі, Сегімлі бік күска балабыз күні бұл екші ләнжетіме, әртіме, сен мила.